amser i wisgo fel legend. Oh! Nes i ddim weld chi fan'na. Yeah, not gonna lie, fi'n edrych yn tidy. Reit te, tyrd â fi am daith ar siwrne Cymraeg. Nawr, dw i'n hoffi dechrau fy ddiwrnod off gyda pica ar y maen, aka Welsh cakes. Bant â ni de! Golchi dwylo, yeah! Ffres! Bada bing, bada bong, bada bing, yeah baby. Ba-di-di-dam, di-di-dam, mae'n braf bod yn Gymraes. Crumbly. Ychwanegu'r siwgr, oh yeah, a'r raisins. Wedyn ni'n mynd i craco oi. Guns! Rhoi yn y mixture. Yeah! Step nesa yw i ddefnyddio cookie cutter i torri'r cacennau allan. Ond, sdim cookie cutter yn y tŷ. Bang! Mae hwn yn fel, ti'n mo, siap y Welsh cake na? Shabam. Yeah, boy! Nawr, mae hi'n amser am fach o awyr iach, dwi'n meddwl. Sdim byd gwell na aer Cymru. O oh, ie. Arogli o baw buwch ffres. Nawr, ydy pawb yn parod? Ie, ie, ie. Oce. O, dwi'n dwlu ar y ddraig coch ar y baner Cymru, rwyt ti yn lyfli Tom Jones nes y Shirley Bassey. O, dwi'n dwlu ar y ddraig coch ar y baner Cymru, ti yw'r gore yn y byd. Diolch am wylio! Cofiwch i danysgrifio ac i hoffi'r fideo os chi 'di ffindo fe'n relatable. A ddiwrnod hapus Dewi Sant! Gobeithio bo chi'n joio! A na i weld chi y tro nesa. Hwyl!